Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, Naifa belajar dari rumah karena masih batuk pilek. Terima kasih Mem sudah mengirimkan materi hari ini supaya Naifa tidak ketinggalan pelajaran di sekolah. Sebelum kita memulai, kita berdoa dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin. Jadi materi pelajaran hari ini menganalisis gerakan sehari-hari dalam tarian. Naifa perhatikan video yang Mama putarkan, terus dianalisis ya. Gerakan apa aja yang berkaitan dalam kehidupan sehari-hari yang diperagakan dalam tarian. Perhatikan baik-baik ya nak. Iya. Ya. Nah, ini gerakan apa, Pak? Memutar keran. Gerakan apa ini, nak? Mencuci tangan. Mencuci pakaian. Ya kan? Terus Dijemur. yang pertama apa? Yang pertama, menyalakan keran. Yang kedua apa? Mencuci tangan. Ya, tulis cepat. Ketiga, menyapu. Tulis nak.
mengerjakan apa aja dalam video? Yang pertama, menyalakan keran air. Yang kedua, mencuci tangan. Yang ketiga, menyapu. Yang keempat, mengelap kaca. Yang kelima, mengepel. Yang keenam, memetik. Yang ketujuh, mencuci pakaian. Yang kedelapan, menjemur pakaian. Sekarang Iva peragakan gerakan sehari-hari dalam tarian. Ikuti contohnya, nak. Ikuti contohnya.